Sa akong pagkalagan, sa akong pagka-adventurous, nakalaag ko diri sa pools nga perting gwapuha, perting ninduta sa palibot. Nao kanindot lantawon ang tubig sa pools nga nag-agas-agas nga dili mahurot. Nao nagsige lang kinig agas. Pagkanindot, pero pagbantay-bantay lang diring dapita kay na ay ingkantada nga nakabantay sa pools ug ibo ng videohan makabantay gyud siya. Now kalami liguan, katinaw sa sapa, may taong nagduka, may sigarilyo kabaliha. Unsa pa inyong gihulat? Alina, liguan na nato ni nga pools pagkanindot. Tara, alina.